Sarong babaeng barangay tanod sa fuerang barangay kan Gowa, Camarines Sur, gadan makalihis maatong sa nagsupay na spillway. Dugang na detalya sa report ni Jessie Cruzat. Sa manyan po, sir. Masagwa po sa buhay namin. Dahil bigla po siya nawala. Pigbibilaran ng unyan sa indang residensya ang 51 anyos na barangay tanod kan barangay Scout Fuentebella sa Banuaning Gowa, Camarines Sur. Ini makalis na maatong ni nagsupay na spillway sa indang barangay ang biktima huli sa makusog na paguran ka nakalis na semana. Sigun sa paryente, nagpirit subot na magpuli ang biktima sa indang harong hali sa eskwelahan kung sa inini nagtatrabaho como utility, tanganing pakakanon na nawalat kay ining aki. Kapag isip niya si sarong akik di mayon kaibahan. Tamaid ang kakanon. Kaya nagpursa siya. Tapos inatong na po siya kang baha. Makalisan insidente, tulos man na nagkondusir ng retrieval operation ang mga personay kan barangay sa tabang kan MDRRMO Gowa asin kapulisan. Ilang oras din po ang mga 2 oras nakuha po yung katawan ng ni Gina na wala na pong buhay. So inabot po ito na mga 2 kilometro po ang layo doon sa binangyarihan. Sigun man sa barangay kapitan kan Scout Fuentebella, ini ang primerong beses na igwang may nangyaring siring na insidente sa indang barangay. Hurot maninda na matabangan sindakan LGU na mapalangkawan ang nasambitan ng spillway. Yun po yung plano na kung pwede na matawang kami ng asistensya para sa moyang tulay kan sa moyang tinampudigdi sa barangay Scout Fuentebella tangani na dahil manggayo mootro ang pangyayaring init. Kaibanan si Jovel Ubiso, Jessie Cruzat, Balitang Bicolandia.